Daoibh, a chairde ar fad. Is mise an Dr Cathal Billings agus tá súil agam go bhfuil sibh uilig i mbarr na sláinte agus slán sábháilte cibé áit a bhfuil sibh ag éisteacht linn anocht. Thar ceann Lárionad de Bhaldraithe do Léann na Gaeilge agus thar ceann Scoil na Gaeilge, an Léinn Cheiltigh agus an Bhéaloidis, UCD, ba mhaith liom fáilte chroíúil a chur romhaibh anocht go dtí an léacht seo atá mar chuid den tsraith Ó Thrácht go Twitter. Tá sé go hiontach slua breá a fheiceáil linn anocht agus táim cinnte go bhfuil sibhse, mo dhála féin, ag tnúth go mór leis an gcaint. Agus ní dhéanfaidh mise a thuilleadh cainte ach fágfaidh mé faoin Ollamh Comhlach Caoimhín Mac Giolla Léith cainteoir na hoíche anocht a chur inár láthair. A Chaoimhín. Go raibh míle maith agat, a Chathail. Agus tá an-áthas orm an cúram sin a bheith orm anocht. Ní beag an chomaoin atá curtha ag mo sheanchara agus mo iar-chomhleacaí, Máire Ní Annracháin, ar léann na Gaeilge agus go deimhin ar Choláiste na hOllscoile Bleá Cliath. Ollamh Sinsearach Emeritus de chuid UCD anois, Ach bhí tráth ann go mba fochéimí anseo í, más féidir liom 'anseo' a thabhairt ar UCD agus an chaoi a bhfuil cúrsaí againn faoi láthair, anseo i UCD, agus ba iarchéimí ina dhiaidh sin sa choláiste í, bíodh gur ó Ollscoil Chorcaí a bhain sí céim na dochtúireachta amach. Idir an dá linn, ar ndóigh, d'éirigh léi an oiread sin a chur i gcrích nach féidir liomsa anseo anocht ach cúpla cloch mhíle a lua, rud a dhéanfaidh mé le fonn. Ceann acu seo ab ea a sárleabhar ar phríomhfhile ar phríomh-nua-fhile na Gaidhlic, Aisling agus Tóir, An Slánú i bhFilíocht Shomhairle Mhic Gill-Eain, saothar a foilsíodh sa mbliain 1992, agus ó shin i leith is í Máire an criticeoir is cumasaí a bhíonns ag soilsiú na nua-litríochta dúinn sa dá Ghaeilge, is é sin ar chaon taobh de Shruth na Maoile. Ach roimh an chloch mhíle áirithe sin, bhí aistí suntasacha dhá bhfoilsiú aici le tamall, a d'athraigh ó bhun tuiscintí agus cur chuige na critice sa teanga. Aistí ar nós Ait Liom Bean a Bheith ina File, mar shampla amháin, ceann de léachtaí Cholm Cille na bliana 1982, aiste cheannródaíoch amach is amach ar chúrsaí inscne i nua-litríocht na Gaeilge. Bhí Máire ina ceannródaí freisin sa mhéid is gur thug sí faoi chuid de na léargais a bhí tagtha agus ag teacht go tiubh chun cinn sa chritic liteartha ar mhór-roinn na hEorpa a chur ag feidhmiú agus ag obair i ngort na Gaeilge den chéad uair. Ní iontas ar bith mar sin go raibh sí ina comheagarthóir ar ball ar an gcnuasach tábhachtach Téacs agus Comhthéacs, Gnéithe de Chritic na Gaeilge a foilsíodh sa mbliain 1998. Tá léiriú éachtach déanta ag Máire thar na blianta, go deimhin, ar mhórán gnéithe de litríocht agus de chultúr na Gaeilge, ó thaobh ábhair agus foirme araon, ó théama an tírdhreacha go dtí feidhmiú na teanga fíortha. Agus an cíoradh seo idir lámha aici, léirigh sí ariamh tuiscint níos fairsinge agus níos uileghabhálaí ar an traidisiún ná mar is gnách do mhórán den chuid eile againn a chleachtadh. I measc mórán buanna eile, tá Máire ar dhuine de na tráchtairí is géarchúisí ar shaothar Mháirtín Uí Chadhain, agus is í chomh maith ba thúisce a thug léargas dúinn ar fhilíocht Bhiddy Jenkinson agus an tábhacht a bhí ag roinnt lena saothar. Ach is faoi shaothar file eile a bheidh sí ag caint linn ar an ócáid seo. File aitheanta, ar ndóigh, ach file mar sin féin nach bhfuair a cheart, dar léi, rud atá áitithe aici cheana, go dtí seo ó chriticeoirí na Gaeilge, is é sin Pádraig Mac Fhearghusa. Mar sin, gan a thuilleadh moille, ba mhaith liom fáilte ó chroí a chur roimh Mháire, a labhróidh linn inniu ar fhilíocht Phádraig Mhic Fhearghusa agus canóin na Gaeilge. Go raibh maith agat, a Mháire. Go raibh míle maith agat, a Chaoimhín. Agus mo bhuíochas le UCD as a gcuireadh an páipéar seo a thabhairt sa tsraith atá tábhachtach, sé sin ó thrácht go Twitter. Bhuel, beidh mé ag caint inniu faoi fhilíocht Phádraig Mhic Fhearghusa. Go hachomair, tá. Tá sé leabhar filíochta foilsithe aige cheana féin agus tá an seachtú ceann ag na clódóirí faoi láthair. De réir mar a bhí mé féin ag druidim i dtreo na tréimhse sin den saol ar geall le saoire shabóideach shíoraí í, ris a ráitear an pinsean, bhí na rudaí iomadúla nach raibh curtha i gcrích agam ag brú ar m'intinn. Agus bhí staidéar ar fhilíocht Phádraig Mhic Fhearghusa ag barr an liosta sin. Ó tháinig a chnuasach Mearcair chugam i bhfoirm anaithnid, am eicínt thiar ag tús an chéid, bhí mé faoi dhraíocht aige. Bhí mé tar éis a bheith ar saoire in Istanbul tamall roimhe, áit a bhfaca mé rud álainn in iarsmalann an pháláis, an Topkapi ansin. Smaragaidí móra luisniúla neadaithe ar veilbhit dubh agus léas tanaí solais ag soilsiú mar a bheadh sé isteach ina lár. Agus b'in mar a shamhlaigh mise filíocht nó dánta Mhic Fhearghusa, áille na háille, na mothúcháin is coscaraí, teicníocht mháistriúil, rud eicínt thar na bearta. Aduaine, scópúlacht, doimhne, cumas teanga as an ngnách ar fad. Traidisiún tugtha isteach san aois nua agus an nuáil fréamhaithe go daingean sna céadta bliain a chuaigh romhainn. Thosaigh mé ag léamh na gcnuasach eile dá chuid a foilsíodh roimh Mearcair agus choinnigh mé suas leis na saothair a tháinig uaidh ina dhiaidh sin. Anois cén chaoi ar tharla sé nach raibh áit bainte amach ag saothar an fhile seo ag barr na canóna againn? Bhuel, níl freagra cinnte na ceiste sin agam ach tá roinnt smaointe agam faoi nó fúthu. So, i dtosach, áfach, céard is canóin ann agus cén chaoi a gcruthaítear í? Caithfidh muid cuimhniú ar seo. Samhlaím an chanóin le triantán ar a bhfuil na 3 pointí seo, an léirmheastóireacht liteartha, an teoiric liteartha agus an stair liteartha. Má tá téacs le bheith sa gcanóin, níor mhór léirmheastóireacht dhearfach a dhéanamh air i dtosach, agus déantar an léirmheastóireacht sin de réir tuiscint, sé sin de réir teoiric eicínt, faoi céard is deá-scéal ann, deá-dhán, deá-dhráma, pé rud é. Agus is í an stair liteartha a ghineann an tuiscint nó an teoiric sin. Is é atá sa stair liteartha téacsanna eile a coinníodh de bharr gur glacadh leis nó de bharr gur glacadh leo mar deá-théacsanna roimhe sin. Nuair a deirim léirmheastóireacht, an rud atá i gceist agam, ar ndóigh, ná breithiúnas le húdarás eicínt. Mar shampla, caitheann foilsitheoir glacadh le téacs, nó eagarthóir i gcás irise. Ina dhiaidh sin caithfidh tú léirmheasanna maithe a fháil, agus sa lá atá inniu ann, in go leor cineálacha litríochta, caithfidh tú an cúrsa, an leabhar nó an saothar a bheith ar chúrsa ollscoile. Go bunúsach teastaíonn margadh mór b'fhéidir nó sainmhargadh beag. Nó san am atá caite b'fhéidir gur theastaigh teaghlach rachmasach nó mainistir chun lámhscríbhinn a choinneáil. Anois, chomh maith leis an mbreithiúnas liteartha, bíonn an próiseas seo thar a bheith polaitiúil agus polaitiúil go minic faoi chló liteartha. Is iad na mná agus litríocht na mban an sampla is gléiní dá bhfuil againn, is dóigh liom, le 50 bliain anuas, nuair a bhíodh, go comhfhiosach nó go neamhchomhfhiosach, col le saothar na mban agus go mbítí ag caitheamh anuas orthu agus b'éigean feachtas a chur ar bun len é sin a chur ina cheart. Anois, mar thoradh ansin ar na breithiúnais seo liteartha agus polaitiúla, bainfidh téacsanna áirithe áit amach sa stair liteartha, agus ina dhiaidh sin rachaidh sé, rachaidh an téacs sin i bhfeidhm ina uain ar thuiscint na chéad ghlúine eile faoi céard is dán, scéal, dráma, pé rud é, maith ann, agus déanfar breithiúnas ar théacsanna a thagann ina dhiaidh de réir na slatanna tomhais sin. Ar ndóigh ní próiseas reoite é seo, tagann fás agus forás ar an traidisiún, agus uaireanta is é briseadh na rialacha an rud is mó a shantaítear, agus is dócha gurb é an sampla is soiléire ó stair liteartha na Gaeilge le 100 bliain nó b'fhéidir níos mó anuas ná an Piarsach agus an Dr de Hindeberg. This is a standard of revolt, a dúirt an Dr de Hindeberg faoi Íosagán le Pádraig Mac Piarais, and it was meant to be a standard of revolt, a d'fhreagair an Piarsach. Ar aon nós, ar an gcaoi sin, tógtar an stair liteartha 3 clocha nua a thabhairt isteach agus scaití seanchlocha a bhaint. Sampla a chonaic mé féin an mhí seo, bhí mé ag léamh Orlando le Virginia Woolf den chéad uair. Ní bhfuair an téacs sin, an leabhar sin, aon aird ó na criticeoirí le nach mór 100 bliain ó foilsíodh é. Tharla sé le gairid. Ach ansin, agus ina dhiaidh sin, Gone with the Wind, tá sé féin imithe le gaoth, ar ndóigh ar chúiseanna polaitiúla. So is próiseas guagach atá ann a bheith istigh nó amuigh sa gcanóin liteartha. Ach, agus i gcás aon scríbhneoir, gabh mo leithscéal, ar leith, Tá sé deacair a rá céard is cúis leis. Anois, is léir gur thit saothar Mhic Fhearghusa amach, nó anuas, ón dtriantán sin na léirmheastóireachta, na teoirice agus na staire liteartha. Go dtí seo, níl a shaothar go mór i dtreis sna hollscoileanna ná sna díolamaí agus níl oiread is dán amháin leis i Leabhar na hAthghabhála a tháinig amach le gairid, cuirim i gcás. Anois, mar a deirim, is deacair a rá i gcás aon scríbhneoir faoi leith cén fáth a bhfuil sé fágtha ar lár, ach, agus níl fhios agam, ach d'fhéadfainn cúpla buille faoi thuairim a thabhairt. Tá sé deacair go leor, a shaothar. Caithfidh tú cuid mhaith eolais a bheith agat faoin tseanlitríocht. lena thuiscint. Tá a shaothar ar bhealach ciúin, níl aon réabadh ann le fórsa ná le fuadar, ach oiread b'fhéidir le Biddy Jenkinson nach bhfuair a cheart ar feadh i bhfad. Caithfidh tú ligean dó dul i bhfeidhm ort, tá sé caolchúiseach. Tá an file féin príobháideach. Smaoinigh ar an Ríordánach, an Direánach, ar Mháire Mhac an tSaoi, Nuala Ní Dhomhnaill, tá an-eolas orthu mar dhaoine, ní mar sin atá Pádraig. B'fhéidir, cá bhfios, nár thaitnigh sé ná a shaothar le eagarthóirí áirid, agus go deimhin chuirfinn cuid den locht ar na hollscoileanna. Mar a dúirt duine de na mic léinn dochtúireachta is cumasaí dá bhfuil againn, Stiofán, dúirt sé liom tamall ó shin go bhfuil muid go mbíonn muid ró-chúng le líon na scríbhneoirí a mbíonn muid ag déanamh staidéir orthu leis na mic léinn agus tá an ceart aige, b'fhéidir. Sé furasta go leor dhomsa é sin a rá nuair atá mé bailí. Ar aon nós, insa bpáipéar seo tá mé ag iarraidh breathnú ar na tréithe dhá chuid a thuilleann, dar liomsa, áit an-ard i gcanóin liteartha na Gaeilge. do shaothar Mhic Fhearghusa? Sin í an cheist atá romham. Anois, mar a dúirt mé, tá sé leabhar curtha amach aige, Faoi Léigear, 1980, ina dhiaidh sin tháinig ceann an-ghairid, Nótaí Treallchogaíochta ó Suburbia, Fá Shliabh Mis agus Dánta Eile, Mearcair, a luaigh mé cheana, An Dara Bás agus an ceann deireanach go dtí seo, Geasa, 2012, agus mar a deirim tá ceann eile réidh don chló aige, cé nár léigh mé fós é. Anois, cé go ndírím ar aon mhórábhar amháin inniu, i ngeall ar chúrsaí ama, ní hin le rá nach bhfuil go leor leor eile chomh tábhachtach céanna aige. Ach tá mé ag dul a dhíriú ar ábhar amháin agus sin é an grá Shéamuis cráite. Anois, le bheith soiléir faoi seo, níl aon spéis agam i saol an fhile féin. Níor chuir mé aon cheist air ariamh. Tá mé tar éis mo shaol gairmiúil a chaitheamh ag iarraidh an léamh beathaisnéiseach a sheachaint agus a ruaigeadh. Agus ar aon nós, b'fhéidir nach bhfuil aon chúlscéal ann, cá bhfios? An rud atá ann, sceál le. Turas fada casta é scéal an ghrá sa saothar, sa saothar, ní i saol an duine. Agus táimse ag iarraidh gach cor sa mbóthar sin a leanúint i staidéar atá ar bun agam faoi láthair, cé nach mbeidh deis agam inniu ach cúpla ceann díobh a phlé. Anois, go deimhin, tá an an láimhseáil atá déanta aige ar ar ábhar seo an ghrá, tá sé chomh tábhachtach, dar liom. Mura mbeadh ann, bheadh bheadh comaoin mhór curtha aige orainn. Gabh mo leithscéal. Maidir le comhthéacs, ar an bpointe, is iad na dánta grá, na haislingí agus na hamhráin ghrá an príomh-chomhthéacs i dtraidisiún na Gaeilge is gá a aithint má tá tú chun a chuid filíochta a bhlaiseadh, is dóigh liom. Anois, ag smaoineamh ar thraidisiún grá na Gaeilge, céard tá againn? Bhuel, ar ndóigh, seoda. Ach ar an iomlán, is é grá na haon uaire an cineál grá Shéamuis a bhíonn againn. Tá mé ag fáil bháis gan tú. Bheinn ceart dá mbeadh aon phóg amháin agam uait. Chailleas mo chiall in eochair. Agus ansin bíonn geallúint ann faoin am atá le teacht, beidh grá agam duit go deo, an grá buan daingean. Is doiligh é scaoileadh. Gealltar grá go héag. Agus is cinnte go n-aithnímid an suaitheadh, géire na péine, mar a thugtar the frantic stage of loss air. Anois déarfaidh Freud, mar shampla, go bhfuil sé seo folláin, gur cóir leighis atá i bpróiseas an mhéala, an mourning, próiseas a dtéann tú thríd le go dtiocfaidh tú amach as agus do shaol agat arís, agus go ndéanann tú é sin go háirithe trína chur, trí do phian a chur i bhfocail. Is bealach é le déileáil leis an gcailliúint. Déantar é le nach mbeidh an duine greamaithe go deo sa meileancóilia nó an lionn dubh síoraí. Fiú mar a admhaíonn Freud, má airíonn tú an phian go deo na ndeor ina dhiaidh sin, go pointe. So, a Chathail, an mbogfaidh tú ar aghaidh le do thoil le go dtí an chéad sleamhnán, go raibh maith agat. So, má fhéachann muid, abair, faoin phróiseas, cúpla dán le Somhairle MacGill-Eain i dtosach, maidir leis an bpróiseas seo, an bheith ag déileáil leis an bpian ar mhaithe lena chur díot. Is dán an-ghairid é seo, níl ann ach cheithre líne, mar a fheiceann tú, faoin fhiaghshlat nó an táthshéalainn, agus cuireann sé síos go hachomair ar eispéireas caillteanais. Tá an bhean a raibh sé i ngrá léi caillte aige, agus tá sé seo cumtha réasúnta luath tar éis na cailliúna sin. Cha chuimhne liom de bhriathrán aon ní a thuairisciú. Abhainn arais in áilleag fhiaghshlat is áilleag rot ar suaisneis. Agus tá sé ag cuimhneamh anseo ar an lá álainn ag spaisteoireacht cois cuain mar a dhéanann leannáin go coinbhinsiúnta. Ach ansin má bhogann muid ar aghaidh a Chathail le do thoil go dtí an chéad sleamhnán eile, go raibh maith agat. Seo dán eile faoin faoin táthshéalainn a chum Somhairle. Tha leith-chéad bliadhna bhun bhuain mi fhiaghshlat air a sáileadh, Dha mo shróin 's dha mo shúil iomhaigh chúraí a bóiche, Fata fata mus do thuic mi go bhfuil an gaol cho féinneal 's gun dall é súilean an spiorad le aoibhneas súil na feola. So, ok, so leathchéad bliain níos deireanaí, chuaigh sé ar ais go dtí an dán seo, um, go dtí an lá sin, b'fhéidir, leis an, nó go dtí an eispéireas an táthshéalainn ar aon nós. Agus ní amháin go bhfuil an cainteoir anseo bogtha ar aghaidh, mar a deirtear sa lá atá inniu ann, ach is beag nach ndiúltaíonn sé don ghrá a bhí aige ansin fadó. Agus cuireann sé an locht air féin as a bheith leithliseach agus tá an bhéim anois aige ar cheacht fealsúnta an eispéiris ar fad. Bhuel, ní mar sin atá filíocht Mhic Fhearghusa. Ní fhágann sé pian agus déine an ghrá ina dhiaidh, nó níor fhága fós, ar aon nós. Sa bhfilíocht atá i gceist agam. Tríd na cnuasaigh ar fad atá foilsithe aige, agus chuirfinn geall an seachtú ceann, téann sé ar thuras mothúchánach agus intleachtúil atá thar a bheith misniúil agus dochreidte cruthaíoch. Téann sé thar críocha diamhaire an ghrá Shéamuis. Agus is turas é trína dtéann sé i ngleic le croíbhriseadh an ghrá, agus ina chás siúd is turas. An Ghrá go hÉag, bhuel ní déarfaidh mé éag ach píosa an-fhada ar aon nós. Ina chás siúd níl an grá caite uaidh aige. Agus cuireann sé seo, dar liom, crot nua ar litríocht ghrá na Gaeilge. Is an t-aon sampla amháin gur féidir liom a lua díreach ag an bpointe seo den ghrá a mhair go héag, agus is ag Caitríona Pháidín a bhí sé in Cré na Cille, ach ar ndóigh gan an mhioscais agus gan an ghangaid ar fad. Ach choinnigh sí Jack na Scolóige go mór ina croí agus bhí ríméad uirthi nuair a bhí sí istigh san uaigh in éindí leis ag an deireadh. Las sí suas. So, nuair a bheidh mé ag caint mar sin ar na dánta le Pádraig, beidh mé ag díriú ar na rudaí seo a leanas. Agus tá súil agam go bhfeicfimid nach aon anailís fhuarchúiseach atá curtha i gcrích aige ach cumasc den tsamhlaíocht chruthaitheach agus den dianmhothúchán. So na rudaí sin, uimhir a haon. Samhlaigh di an fhuachta agus an ghéibhinn, fuacht agus bheith teanntaithe, mar struchtúr leanúnach trína shaothar, uimhir a haon. Uimhir a dó, an saol eile, an t-osnádúr, a bheith mar struchtúr a ligeann dó labhairt faoina ardphaisean. Agus uimhir a 3, i gcaitheamh an ama thríd síos thríd an bpáipéar, tá súil agam go bhfeicfimid an t-athchóiriú atá déanta aige ar sheánraí nó genre móra de chuid stair liteartha na Gaeilge. Agus ar an iomlán déarfainn go bhfuil cor nua curtha aige i dtraidisiún na péine. So tosaím mar sin, a Chathail, le do thoil, leis an gcéad cheann eile. Luathdhán é seo. Dó seaca faoi chorrán gealaí. Dó seaca an t-ainm atá air, faoi chorrán gealaí. Is álainn an íomhá é sin, gan dul níos faide. Tá sé, ach is léir an fuacht ansin. Pionós go fóill ár scarúint, a bhean na gcíocha crua, na bhfeara chut míshuaimhneach, na gealaí báin ar sceabha. Is minic bóthar Acla siúlta agam ó shoin, beag an faoiseamh domhsa é, an fuacht, b'in díot mo chuid. Ní hannamh mé á cheapadh, mé a bheith fuadaithe uaim féin, gan ach scáil de dhuine anseo, is an mise ceart faoin ré atá ag fíorshoilsiú do thíse, mar a mbíd d'fhaire chait ag caoineadh, a leadhbadh cread trí m'fhiacla. Go scanraíd ar ais chugam m'intinn ó fhuacht do chruinne chíocha. So, soiléir go maith, is pionós dó bheith scartha agus tá sé scartha le píosa, go fóill, a deir sé. Théadh sé ar ais go minic ag a teach ach ba turas in aisce dó é. Ní bhfuair sé uaithi ach an fuacht, an fuacht, b'in díot mo chuid. Anois, tá macallaí soiléire na ndánta grá ann tríd an bhforrán apastrófach 'a bhean na gcíocha crua', sin an bealach ina labhraítí le mná, agus tá sé thar a bheith Gaelach sa méid is gur ionann í mar bhean agus, más maith leat, agus an talamh, nó le bheith lán cruinn faoi, an chruinne uilig, mar sa téarma. cruinne chíocha ag an deireadh, ciallaíonn cruinn, ar ndóigh, roghnáilte, agus chomh maith leis sin ciallaíonn sé an chruinne. Tá pearsantú ar nós bandia an fhlaithis déanta uirthi anseo agus í fuar. Tá seisean ina scáil, tá sé fuadaithe uaidh féin, ar bhealach a thugann, cinnte, an ghéibheann le fios, ach b'fhéidir rud éigin osnádúrtha freisin, is é sin an lios, mar is iondúil i nGaeilge na hÉireann go n-úsáidtear an briathar fuadach le cur síos ar a bheith scuabtha chun siúil ag an tí, ag na daoine sí. Anois, is dán an-luath é seo, ach cheana féin feicimid fuacht, géibheann, bheith teanntaithe agus cuid den osnádúr, agus gan aon leigheas ar an bpian ach an scanradh. Ach níl sé ach ag tosú. So, má bhogaimid ar aghaidh ansin go dtí an chéad sleamhnán eile, Cathal, le do thoil. Seo ceimic. Tá sé chomh maith againn é léamh i dtosach. Chuardaíos i dtrúnc na, níl an chanúint agam ach déanfaidh mé mo dhícheall. Chuardaíos i dtrúnc na haigne go bhfaighinn faoiseamh sealadach ag muirniú frámaí réadánacha a bhí ag déanamh mionbhruar dearúd go bhfionnfainn grianghraf tréigthe dhá chlaochló faoi chíochbhrat deannaigh. Síobann blianta ceoigh aniar go do shúil, a ghilé ghin aibidh. 3 shiosmaireacht ispíní lastall d'fhuinneoga teaspaigh, taoise im chomhair tráthnóna, is beo do mhéin i do leacain. Blaismím do chumhrán cluaise, do bhéal, cén mhaith trácht thairis, faoi chlaochló ceimice tuí, is cá bhfaighim ar shíothla eadrainn. B'fhéidir nach samhlófá an teideal Ceimic chun eispéireas atá curtha síos anseo mar aisling a ainmniú. Agus is aisling é a chruthaigh sé, mar a deir sé, blianta fada tar éis dó a leannán a chailleadh. Tá sé á chrá go síoraí agus ag iarraidh faoiseamh seal beag gairid agus, ar ndóigh, cloiseann muid Máirtín Ó Direáin ansin, b'fhéidir. Téann sé i muinín cuimhne agus samhlaíonn sé an chuimhne sin le mar a bheadh sórt seana-phictiúr i bhfráma a bhí ag titim as a chéile mar bhí sé creimthe ag na míolta críonna, réadánach. Tá an pictiúr ag tréigean le haois agus le deannach, cheapfá. Ach go tobann, tagann an leannán i láthair mar a bheadh aisling ann, taois ag totú i mo chomhair. Agus feiceann sé arís í in aice le pan sásaiseachaí nó ispíní, agus ise i dtéarmaí na ndánta grá ina ghilé ghin aibidh, díreach an sórt teanga a chloisfeá sna dánta grá nó b'fhéidir, bhuel, sna dánta grá nó sna haislingí. Ansin tosaíonn an duine a dhíolaim, an blason, cur síos ar chodanna an choirp, na colainne. Agus is bunchloch eile de chuid na ndánta grá agus na n-aislingí agus na n-amhrán grá é sin. Ach cuireann sé stop anabaí leis, nó léi. Ní théann sé níos faide ná an cumhrán a chuir sí ar chuisle na gcluas agus a béal. Óir cén mhaith dhó é, deir sé, níl ann ach cuimhne i riocht grianghraif. Baineann sé an bonn den aisling ansin. Tá an claochló faoi chíochbhrat deannaigh agus síobadh chun siúil na mblianta. go dtí an pointe gur taoise i mo chomhair. Cuireann siad sin ar fad an chuimhne atá aige inár láthair mar a bheadh feiniméan osnádúrtha. Ach is bréag é. Tá sé thart. Níl ann ach ceimic mar a bheadh grianghraf feoite. Ar an gcaoi seo arís, baineann sé an bonn den aisling, ach ar ndóigh, ar bhealach dearbhaíonn sé an aisling freisin, mar ar ndóigh ba nós leis an spéirbhean sna haislingí imeacht léi go preab ag an deireadh. Ach dáiríre, ar an gcuid is mó, is dóigh liom go bhfuil sé ag roiseadh na n-aislingí as a chéile anseo. Tá macalla an Ríordánaigh soiléir go maith dúinn freisin, idir an léiriú ar an gcuimhne mar chlaochló osnádúrtha, an cumha i ndiaidh na mná caillte, agus nuair a deirim caillte, is é lost atá i gceist agam. Agus fiú an focal siosmaireacht ar leagan é den siosarnach, rudaí iad seo ar fad a mheabhraíonn adhlacadh mo mháthar go soiléir dúinn. Idir phian an Ríordánaigh agus crá na n-aislingí, is dóigh liom go gcuireann Mac Fhearghais a ghrá féin suas ansin i measc eispéiris mhóra ghrá agus caillteanais cumha na Gaeilge, agus cruthaíonn sé áit dá ghrá ina measc, agus tugann sé ómós dá réir dá leannán. Ar ndóigh, tá débhrí álainn ann, faoi mar a chonaic muid leis an leis an aisling. Más ag plé le hispíní atá sé. Tá, bhí sise sa bpictiúr seo ina intinn, bhuel, b'fhéidir go, is féidir a rá go n-ardaíonn sé sin rud an-chomónta sa tsaol nua-aimseartha agus go n-uaislíonn sé, go n-uaislíonn sé an saol sin. Nó b'fhéidir, ar an lámh eile, go bhfuil díspeagadh déanta aige ar an gcóras iomlán filíochta agus ar an ósnádúr. Mar níor oibrigh. an rud ar fad dó. Níorbh fhiú leis leanúint ar aghaidh leis an mblason, ní raibh ann, dar leis, ach próiseas ceimiceach. Anois, an chéad cheann eile, a Chathail, le do thoil, tá cúpla ceann eile ann. Bhuel, de réir mar a chuaigh na blianta thart, d'éirigh Mac Fhearghusa Fhearghusa as a bheith ag caint leis an leannán, ach ní go hiomlán. De réir a chéile tá sí sórt crochta suas mar shamhail ósnádúrtha aige. Uaireanta bhain an ósnádúrthacht leis an reiligiún Críostaí agus uaireanta le saol eile na réamh-Chríostaíochta agus go minic, sách minic, leis an dá chineál le chéile. Ach i gcaitheamh an ama seo ar fad níor thréig an doilíos pearsanta riamh na dánta seo, sé sin níor éirigh an próiseas neamhphearsanta ariamh. Anois an ceann seo, luaigh mé mar shampla cuid mhaith den Chríostaíocht, An teideal atá air, An Teaghlach Naofa agus Naomh Eoin i dTírdhreach, atá curtha i leith Granacci, 1477 go dtí 1543. Bhuel, nuair a bhíonn Mac Fhearghusa ag plé leis an gCríostaíocht, bíonn sé ag luascadh idir a bheith ag géilleadh do Dhia agus ag diúltú dó. Ar ndóigh, is annamh ar fad i dtraidisiún na Gaeilge, go dtí le fíorghairid, is annamh a fheiceann muid file ag cur a ghrá féin do bhean os cionn Dé, os cionn saol an reiligiúin. Ach déantar é sin sa dán seo le teann déine agus péine. Is dán eicfreastach é, is é sin, tá sé bunaithe ar phictiúr, nó mar fhreagairt, aisfhreagairt ar phictiúr, agus sa gcás seo, an dá, an, is pictiúr den teideal céanna atá i nDánlann na hÉireann, ar Chearnóg Mhuirfean. Níl an dán ar fad tugtha agam daoibh mar bhí mé ag caint faoin dán seo cheana agus ach ach níor mhaith liom gan é a lua inniu. So, ní amháin go n-úsáideann sé friotal an chreidimh le cur síos ar eachtra an ghrá, mar shampla nuair a deir sé gur baisteadh sinn in uiscí cumhra an cheana, agus ní amháin go bhfuil comórtas ann ina intinn idir Muire agus a leannán féin, comórtas a chuirtear in iúl tríd an gcoimhscar traidisiúnta idir dearg agus bán atá i litríocht na Gaeilge ó na Meánaoiseanna i leith, agus deir sé anseo go raibh sé féin agus an leannán ag breathnú suas ar an bpictiúr seo agus go raibh siad ag féachaint ar ghúna craorag sin na Maighdine a bhí ag gaoscar beannaí le deirge do ghrua. Tagann an bán isteach ar ball but tá an dá dhearg ag gaoscar le chéile ansin. So ní amháin iad siúd ach ag deireadh an dáin téann sé chomh fada lena rá gur ag an gur ag an mbean shaolta atá an bua nó an lá. Deir sé gur ba ghile tú, ní amháin go bhfuil troid ann, ach ba ghile tú ná an luan ar chúl na máthar, ba mhíne ná lámh Eoin i lámh an tSlánaitheora. So is ráiteas thar a bheith láidir é seo, sílim, atá bunaithe, fréamhaithe sa litríocht siar go dtí na Meánaoiseanna, an tréimhse lenar bhain an pictiúr i dtosach, b'fhéidir roimhe fiú. Agus ach é curtha suas go saol an lae inniu i dtéarmaí Dánlann Náisiúnta na hÉireann. Agus ní inseoidh mé níos mó daoibh faoin dán sin, is tá. Is féidir linn teacht ar ais aige ar ócáid eile, b'fhéidir. So, leanfaidh muid orainn mar sin, a Chathail, le do thoil go dtí an chéad cheann eile. Agus is dán é seo a thaitníonn go mór liom. 100 Searc. Tosaíonn sé amach, is duine fásta atá ag trácht ar eachtraí a shaoil féin agus tá féin-íoróin ann, féin-íoróin an-éadrom álainn, mar a bheadh duine cineál ag gáirí siar go ceanúil ar rud a cheap sé a bhí ríthábhachtach nuair a bhí sé ina pháiste. So an chéad véarsa, is dán fada é seo, níor chuir mé suas an rud ar fad. Bhíos 4 bliana nuair a thiteas i ngrá. Caithfidh go raibh sise an 7 nó rud beag leis. Is murab ionann is mise, bhí sise ar neamh. Aingeal a bhí inti, Naomh Philomena. So, ok, bhí sé i ngrá leis an gcailín seo i bpeictiúr bean í a bhí sa teach. B'fhéidir gur dán eicfreastach eile é sin, níl mé cinnte. So bhí sé 4 agus cúpla véarsa eile aige ar sé, mhair san tamall. Ach ansin, bhí dhá thubaist a tharla. An chéad cheann, is scéal é a insíonn faoin curé d'Ars ansin. Deir sé gur cheap sé go raibh leannán nua ag Naomh Philomena mar chonaic sé leabhar i siopa leabhar nuair a bhí sé thart ar 10 a bhí scríofa ag an curé d'Ars a bhí ag míniú na deabhóide a bhí aige di agus shamhlaigh Mac Fhearghusa go raibh sí sórt sciobtha uaidh aige. B'in an chéad tubaist agus an darna tubaist agus is cuimhin liomsa é seo mé féin, gur díluacháileadh í ó liostaí na naomh. Bhí go leor acu a dícháilíodh iad agus ní cuimhin liom go baileach cén uair a tharla sé. Ach d'imigh go leor acu, Naomh Criostóir mar shampla ina dteannta. So deir sé ansin ní raibh go maith, bhí níos measa le teacht. Scoitheadh mo chéad searc den bhféilire naofa, d'fhógair an Róimh nárbh ann di chor ar bith, ní raibh san íomhá lenar thiteas i ngrá ach cúpla bríce sna catacómaí. a cuireadh ar ais san ord mícheart. So an fotheideal atá ar an dán seo ná Tubaist Seandálaíochta. So deir sé ansin líne go luath ansin gan aon agó bhí an tóin tite as mo shaol. Agus ansin tarlaíonn rud éigin eile, deir sé gur mhair sé mar sin. Agus mhínigh sé rud chomh leamh, sin mar a mhair, mar a mhair an cúram gur bhuaileas umatsa, go dtí gur chas muid lena chéile. An comhartha ó neamh, a deir tú liom, go nguíonn seanaintín leat ar mo chluanaí tú a choimhdeacht. So deir sé, tá sise ag fiafraí dhó, b'fhéidir gur, gur, gur comhartha ó neamh atá ann gur chas muid lena chéile toisc go raibh seanaintín léi féin ag guí chun Naomh Philomena ise a chosaint. Ok, so tá sé sin ar fad éadrom, íorónta, neafaiseach ar bhealach. Ach ansin, is ina dhiaidh sin a thagann an crith talún sa dán. Scuabann sé an deabhóid sin uilig chun siúil le fórsa, agus brúchtann amach foirnéis paisin i línte gurb iad na línte is éarótaí is eol domsa i bhfilíocht na Gaeilge, agus ag an am céanna é a bheith cráite. So, a Chathail, le do thoil, má leanann tú ar aghaidh go dtí na véarsaí deireanacha. Deir sé ansin, tar éis dó bheith ag caint ar an tseanaintín, Ach meafar dom an méid seo a rá, gabh mo leithscéal, tá mé chun é seo a léamh ar mo scáileán féin. Ach, ach meafar dom an méid seo a rá leat glan amach, ní deabhóid a shamhlaím anocht le do chraobh fholt trilseach cas ach port éigin jazz, sóló acmhainneach ar an sacsafón, b'fhéidir, leoithní. Luisniúla, luibheannacha, fada, fionn rua ceoil ag monuar le tránna fada bána pailme ar Curaçao. Is músclaíonn seana lus cléibh nach bhfuil leigheas ná insint scéil air ach an grá ag breith an svae leis is an toil a bheith ann. Now, ar bhealach, braithim go dtéann sé i dtreo cineál eile saoil eile. Ní hé, ní ceann dúchasach in Éirinn chor ar bith, ach an áit mhíorúilteach seo sa Caribbean, an más sa gCaribbean atá Curaçao, agus tabhair faoi deara gur áit te atá i gceist, ní áit reoite fuar, agus tá saoirse an jazz i gceist leis freisin. Ní. Ní heol domsa aon línte eile sa nGaeilge atá cosúil leo seo. Ní dóigh liom go léifidh mé na bóithre fada bána leis an Aimhirgíneach ar an gcaoi chéanna arís arís go deo agus é ag caint ar na tránna fada bána pailme ar Churaçao. So, um, níl aon trá anseo ar an bpian na blianta i ndiaidh an chaillteanais. Níl ann ach go bhfuil sé curtha faoi cheilt agus is féidir leis brúchtaíl amach. Is mór idir seo, dar liomsa, agus an dara dán sin ag Somhairle faoin táithéileann a chonaiceamar ar ball. So, bogaim ar aghaidh anois le sampla a thabhairt dhaoibh den chineál eile ósnádúir, sé sin an t-osnádúr cineál neamh-Chríostaí, cé nach féidir scaradh iomlán a dhéanamh idir an dá chineál, ach oiread le saol na hÉireann i gcoitinne. Tá mé chun samplaí den gcineál seo osnádúir a cheangal le claonadh a tháinig chun cinn de réir a chéile ina shaothar, is é sin nuair a d'éirigh sé as a bheith ag caint go díreach leis an leannán. Is dá fhorbairt dhifriúla iad ach ceal ama just déileálfaidh mé leo le chéile anseo. So, an chéad sleamhnán eile, a Chathail, le do thoil. Ó, gabh mo leithscéal, tá tú ann. Amhras, sea, an dán Amhras. Bhuel, tá an dán seo teilgthe ar scéal Uí Bhreasaíl atá an-choitianta in Éirinn, go háirid i gCiarraí agus i gCorcaigh, i gCúige Mumhan. Tagann Uí Bhreasaíl chun cinn i gcuid mhaith dánta nua-aimseartha. Tá tráchtas den scoth déanta ag Criostóir Mac Cárthaigh de chuid an pharóiste seo air. Agus tá sé an-mhór sa mbéaloideas, na scéalta seo. Is oileán draíochta atá ann a thagann aníos ó ghrinneall na mara Lá Bealtaine gach seachtú bliain, nuair is féidir le duine daonna dul isteach ann. Is minic a bhíonn bean nó mná osnádúrtha ann. Tá sé mar a bheadh baile báite ann. Tá roinnt scéalta eile ceangailte leis. agus tá leaganacha éagsúla dhóibh ann faoi iascairí, abair, a mbrúchtann tonn aníos ón bhfarraige orthu agus caitheann an t-iascaire scian leis an tonn sin. Tá sé thar a bheith gnéasach. Ansin leanann tóir eicínt agus sa deireadh thiar tagann sé go minic ar bhean a bhfuil lot de chineál eicínt uirthi ón scian. Is minic a chuireann sise ceiliúr pósta ar an iascaire nó b'fhéidir go n-iompaíonn sí ina bean óg, más seanabhean í, le macallaí soiléir de bandia an fhlaithis. Is iomaí sin deireadh a bhíonns ag na scéalta seo, ní ceann amháin, agus feileann sé sin go maith do dheireadh oscailte an dáin seo. Ar scála níos leithne, baineann siad leis an iliomad scéalta faoin órchiste nó faoi éadáil de chineál eicínt a bheith ann thíos faoin talamh atá thar a bheith tarraingteach ach thar a bheith contúirteach. So, maidin lae Bealtaine na seachtú bliana a bhí ann, bhí bláth na sceiche ag múscailt. mar a tharlaíonn ar ndóigh Lá Bealtaine. So an t-iascaire seo istigh ina choite, ina bháidín, agus deir líne eile nach bhfuil agaibh, scamall fuachta. A ghabh an t-iascaire, a thug a aghaidh ar phort na dúiche mar a raibh a chuite ina luí. Sháigh sé an bád an t-analacht amach agus dhírigh sé a gob an bháid chun farraige. Ní raibh éinne thart. So tá sé amuigh leis féin ar an bhfarraige lá buí Bealtaine. Ansin ins an véarsa atá againn ansin, cuimhníonn sé, cé ar bhealach go ndeirtear nach gcuimhníonn, má chuaigh an scéal, sé sin scéal Uí Bhreasaíl, má chuaigh an scéal ó chuimhne, fós féin d'fhógraíodh guth le scaitheamh air, solas lae is scamall céadrota a fhágaint ina dhiaidh, rotha nimhe a sheachaint, Is ar an ngrinneall thíos go bhfaigheadh an teampall a d'fhág a naomhphátrún ina dhiaidh, nó compán go raibh ansiúd ina luí i lár na bpurlán fiáin, muince diúilicíní ar a bráid. Ar a héadan coróin de chlocha scáil, is ag 4 cúinne an gharraí bhí ceathrar abhac ar aire. So, feicfidh muid anseo go bhfuil an t-osnádúr Críostaí fágtha cuid mhaith ina dhiaidh aige. Ach, ach ní go hiomlán, mar anseo an nó sin, ar nó. ciallaíonn sé, tá sé sin débhríoch, ciallaíonn sé you know or agus ciallaíonn sé freisin an rud céanna. So is léir ar aon nós gur cosúil an naomh phátrún, naomh phátrún an teampaill agus an mhaighdean mhara seo atá thíos sa teampall. Agus tá sí thar a bheith tarraingteach, lán le seoda, le clocha scáil, le muince diúilicíní, is banríon í. Agus tá an áit féin fiáin. Agus fiafraítear sa dán seo an féidir an imní a shárú le dhul ar thóir an leannáin sí seo. Agus má thagann tú orthu, má thagann fear orthu, an sé róchontúirteach aon bhaint a bheith agat léi? Fiafraíonn sé, ach thíos i measc na gcuilithíní smaragaide, Is maith liom na smaragaidí ag Pádraig. Agus loise ómra a súl, arbh fhéidir mairiúint beo? So an féidir maireachtaint beo ansin? Bhfuil sé ró-chontúirteach? Now ceist atá ann, an bhfuil an t-iascaire seo saor? Nó an bhfuil, mar tá mé ag caint ar an ngéibheann tríd an bpáipéar seo, an bhfuil sé saor nó faoi smacht? Is é sin, cé leis an guth atá ag fógairt air imeacht. Ar ndú, is sórt macalla de scéal Uí Bhreasaíl é. Ach cad a chiallaíonn fógairt? An gcuireann sé sin iachall ort nó ar díreach moladh atá ann? An sé cosúil leis na srianta a bhíonn orainn go polaitiúil go gcaithfidh tú iad a leanúint nó an moltar dhuit iad a leanúint? An bhfuil sé saor san áit a bhfuil sé, nó is í an eagla a choinníonn greamaithe é gan a bheith in ann dul ar thóir na héadáile? Agus níl aon freagra iomlán soiléir ar na ceisteanna sin. Ach ag deireadh an dáin, go paradacsúil, socraíonn sé, is paradacs é mar socraíonn sé géilleadh don mbrú ar mhaithe le saoirse a bhaint amach. Cén rogha atá ann? So níl aon rogha aige. Cén rogha atá ann? deir sé leis féin. An lá a bheireann feacht mórshrutha ort, seachas do shuaimhneas a cheapadh. So tá sé faoi réir, más maith leat, ag an ag an bhfarraige, ach caithfidh sé an iarracht a dhéanamh agus deir sé ansin ní mór is fiú an eagla. Tumadh as radharc is fearr ar thóir an tosta, sé an t-amhras mórmháthair na himní. Now faoin am seo is dóigh liom nach bhfuil aon teorainn chinnte fágtha idir stádas na mná seo mar bhandia flaithis, mar leannán daonna cáillte, mar bé, abair, ginearálta, mar naomh, b'fhéidir mar anima istigh ann féin mar a mhaífeadh Jung, b'fhéidir, fiú amháin, Éire. Anois, bhí sé sin fuar agus bhí géibheann ann agus bhí an saol eile ann, agus tagann siad siúd ar fad chun buaice sa dán deireanach, sílim, atá i gceist agam anseo, a Chathail, le do thoil. Agus sin an dán Geasa. Arís, geasa, is rud iad sin a bhaineann leis an bhfuacht sa dán seo agus ar ndóigh le géibheann agus leis an saol eile. Geasa ainm an teideal an leabhair agus ainm an dáin seo. Now, is dán eile é atá spreagtha ag ag peictiúr, dán eile, sé an dán atá anseo, Midnight Sun on Melville Sound le William Bradford, 1896, agus ní fheicfidh tú go soiléir é ach tá báidín thíos ansin atá reoite sa leac oighir. So is arís dán fada níor éirigh liom an rud ar fad a thabhairt díbh ach labhraíonn an cainteoir anseo leis féin agus tá ceist beagáinín difriúil aige air féin an uair seo. Tá sé ag iarraidh a fháil amach cén fáth ar thug sé faoin turas seo inar leaindeáil sé suas reoite i bhfad i gcéin. Tá sé mar a bheadh sórt freagra aiféala air aige ar an dán deireanach. Nuair a bhí an t-iascaire ag dul síos faoin mhuir. Turas os cionn farraige atá i gceist anseo. Deir sé gur fhága sé an compord agus gur theip ar an iarracht mar tá sé sáinnithe, reoite agus faoi gheasa, gan aon tsaoirse i ndán dó. Ba é an grá a chuir faoi gheasa é agus a d'fhág léanmhar go deo é. Agus tabharfaidh tú faoi deara gurb é an dúnadh an tréith is coitianta den tseanlitríocht a úsáideann sé anseo. So breathnóidh muid air. An t-oighear ina thámh ach d'aigne i bhfad ar shiúl. So tá seisean greamaithe anois thíos thuas ag an Artach. Tá, agus tá d'aigne, tá sé aigne ag smaoineamh ar tráthnóna uaibhreach faoi bhun úr toinne i gclúid, grian eile, cneasta, do thearc le do thaobh, an bhóchna ag tál a solais ghlé gan ghruaim. Gan ghruaim, d'ainneoin sin ar fad, gan ghruaim thréigis géag an áidh. I ndealús sa tuí, tá sé. trí chéile anois agus tá spéir fheanntach os do chionn, do chionn. An súnda reoite is béim athuair i do chrá. An súnda, cuimhneoidh sibh, sé Máirtín Ó Cadhain dáiríre an t-aon duine amháin a úsáideann an focal sin, an rud mór dubh amuigh ansin romhat. An súnda reoite is béim athuair i do chrá. Brat seaca ar t'amhra mar leac agus mar leacra lé do sheol. Ach bhí an grá ann, ach méara róis ag monuar i smúas do chnámh. Ach ba iad na méara sin rós a thug, a rinne an dochar ar bhealach. Faoin gcnámh ó chuaigh an grá gan fhios don chiall. Is cloíte a tuí ar ilchríoch gránna i gcéin toisc gur imigh an grá isteach i ngan fhios don chiall. Ar d'fheitheamh go n-iompóidh an lon dubh bán, sé sin go deo, ag tnúth le d'fhuascailt ó gheasa crua an léin. Anois, ní heol domsa aon fhile eile Gaeilge ariamh a d'fhan chomh daingean faoin ngrá ná chomh fada is a d'fhan Pádraig Mac Fhearghusa. Chuaigh sé dhá scrúdú, dhá iniúchadh, dhá leanúint go bun an angair agus níor thréig sé riamh fianaise na péine. Tugaimse rí-éigeas an ghrá air. Go raibh míle maith agaibh.